Unidos de pronto dijo que había tenido problemas con el vuelo y bla, bla, bla. En su representación, Gustavo Santaolalla recibió el remoto, ¿no? Pero dijo que el doctor, ¿verdad? ¿De cuánto? Ya sabes. Pues bueno, en realidad no lo sabemos. Mientras tanto, vamos a un corte comercial y cuando regresemos tenemos mucha más información. Voy a querer compartir un problema o una familia con alguien que me conoce desde que nací. Creo que me vas a contestar. Aquí conocemos su extraordinario poder nutritivo, pero para cabello seco. Es una novedad. Llegó el Biofresh sedoso. Nuevo el Bionutrición. El poder nutritivo de la jalea real. En Electra sabemos que aun cuando el esfuerzo es muy grande, tú siempre has podido sacar adelante a los que quieres. Y para ayudarte a lograrlo, puedes confiar que vamos a estar ahí.